والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم يا حي يا قيوم برحمتك يا أستغفر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, syukur Allah Subhanahu wa taala. Dengan tugas firasatnya dapat kita bersama-sama mengamalkan masa datang kembali di dalam majelis yang mulia, yaitu majelis ilmu. Mudah-mudahan lantaran ilmu kita pahami dapat kita bertauhid dengan Allah Subhanahu wa taala dan dapat kita makin Hari ini kita mengulang kaji di dalam pelajaran alam. Kita nak mengetahui alam-alam, yaitu tempat-tempat. Setiap tempat itu ada penghuni dia. Dan kita meneruskan setelah minggu yang telah sudah kita tinggalkan sampai selesai dan kita menyambung dalam pelajaran. Yang keempat, Bismillahirrahmanirrahim. Alam roh. Itu alam itu tempat. Ditempati roh semua. Jadi roh ni jaga-jaga roh ni sekaligus. Allah SWT bukan satu persatu. Alam segala nyawa. Firman Allah SWT lebih kurang maksudnya begini. Kami suruhkan nyawa umpama manusia. Nah ini disembunyikan oleh Allah. Kita renunglah nyawa kita ini. Jadi kalau kita nak renung, umpamanya itu sebagai manusia. Sedangkan kalau kita tengok kereta, nyawa kereta pun kadang-kadang kita tak perasan. Nyawanya itu adalah umpamanya bateri dia, minyaknya, plug dia, pasang dia. Sebab tu kadang-kadang kereta buruk tapi laju. Sebab empat-empat ni dijaga yang baik. Kalau minyaknya tak betul, itu sebab-sebab. Kalau plugnya pun tak kotor, jalannya tegak. Begitu juga nyawa pada kita ini tadi adalah hidup sebut Al-Fatihah. Bukalah olehmu, fikirlah olehmu. Sebab kita jadi amanat Allah SWT. Amanah. Maknanya kita memegang amanah. Sebab itu kalau kadang-kadang kita ditanya oleh orang sayang nyawa atau sayang harta, kadang-kadang orang putar belit, aku sayang harta. Sebab kita letakkan satu senjata dengan dia, hartanya dikasih. Jangan sampai terancam nyawanya tadi, harta dibagi. Sebab itu kadang-kadang harta makin lama makin kaya. Waktu muda-muda umur 20 tahun tak boleh kaya. Makin lama makin tua makin kaya. Makin kaya makin mati terus. Tak dapat menggunakan harta ini. Sebab itu Islam mengajar kita ni mau ada cita-cita. Ini cita-citanya kalau aku bulan tahun depan ni cukup bulan 12 dapat bonus, aku nak tukar meja. Aku nak ubah suai rumah. Tak ada yang bertauhid dengan Allah bercita-cita nak membina masjid. Cita-cita kali ini aku dapat bonus, mestilah beli sejadah ke masjid. Satu amal jariah yang paling besar. Tak ada satu Islam yang mempunyai cita-cita begini sekarang. Jadi tiap-tiap tahun ini kita sendiri bila sudah beriman. Sebab kita ni sudah beruntung. Beruntungnya zaman dulu, zamannya Rasulullah SAW ketika Rasulullah masih hidup. Berdepan Rasulullah, pernah jumpa Rasulullah tapi belum beriman. Kita yang tak pernah melihat Rasulullah, Nabi Muhammad SAW,
kita pergi Makkah, di Madinah, makamnya kita nak nengok pun susah. Begitu sekali kita beriman dengan Rasulullah SAW. Berapa beruntung kita sekarang. Orang yang dapat melihat Rasulullah tak beriman. Seperti Abu Jahal, pakciknya. Banyak orang kaum Quraisy musyrikin tak beriman. Tapi sekarang kita hanya mendengar. Tapi kita beriman. Kita insya Allah akan diampunkan oleh Allah SWT dosa-dosa kita yang banyak. Sekarang kita beriman dengan Rasul. Beginilah kita ini tadi dalam alam roh ini tadi sebutkan umpamanya Mahmud. Sebab itu dalam kereta itu kita masih bersyukur. Pelaknya baca nama. Sebab itu mengikut ahli syariat, ahli syara, kita masih zikirkan juga itu 7 makam. Diingat. Karena sayang nyawa kita masih ingat. Mengikut ulama-ulama nahu itu zikirnya la ilaha illallah, Allah, Yahu, Yahad, Hayyu, Qayyum, Qahhar. Ini juga. Tapi itu seperti mengikisnya tadi, beri seperti mengikis dengan tangan. Tapi mengikis hakikat itu lagi tajam, lagi lekas bersih. Yang telah menjagakan makam yang tujuh, pikirnya lagi. Sebab itu ahli-ahli syara, ahli-ahli ulama nahu menzikirkan la ilaha illallah ini sudah beribu kali. Tapi kalau mengikut ahli tauhid, ketika kita berzikir kalimat tauhid, kalimat syahadah itu asyhadu an la ilaha illallah. Itu kalimat syahadah. Kalau kalimat tauhid la ilaha illallah. Sebab itu kalau mengikut ahli-ahli tauhid, ahli-ahli tasawuf, ahli muhaqqik, waktu kita berzikir la ilaha illallah, waktu itu kita nafikan kalimat nafi tadi, mestilah memanjangkan arkat yang 14. Allah akan mengampunkan dosa-dosa orang itu, ibaratnya dosanya dari bumi hingga ke ujung langit akan diampunkan oleh Allah SWT. Jadi waktu kita Abdul Falah zikir panjang 14 arkat. Ibarat daripada Jurung hingga ke airport mungkin panjang lah. Nah, itu kalimat nafi 14 arkat. Jarang orang yang bawa, dimainkan orang ahli. Waktu dia nak nafikan ilaha illallah 14. Itu nak menyucikan nyawa, bersihkan nyawa. Nyawa. Disuruhkan oleh Allah SWT nyawa itu di dalam roh. Maka sebab itu bernama alam roh karena hampir. Alam roh terdekat dengan jasad. Hampir, dekatlah. Sebab roh itu ada di dalam diri. Hampir. Maka sebab itu bernama kebendaraan yang tersembunyi kerana memandang segala warna dan sekaliannya. Dia yang memandang. Alam roh itu Nur Muhammad. Nur Muhammad. Sebab kejadian roh terjadi dengan Nur Muhammad. Sekian roh itu daripada Nur Muhammad. Sebab itu kita umat Nabi Muhammad SAW. Jadi bapaknya roh yang pertama sekali adalah Nabi Muhammad. Roh pertama yang diberikan Allah. Subhanallah. Kalau jasad yang pertama, jasad Nabi Adam alaihissalam. Itu jasad yang pertama. Kerana sekian roh dari Nur Muhammad. Jadi roh yang pertama dijadikan Allah itu adalah roh Nabi Muhammad SAW. Jasad yang pertama dijadikan Allah adalah jasad Nabi Adam alaihissalam. Sabdanya, orang-orang mukmin itu dari
pada aku. Yang mana? Yang roh tadi orang mukmin. Bahwasanya roh itu martabat makhluk yang pertama dijadikan Allah. Makhluk, bentuk. Sebab dia ada bentuk, makhluk lah. Pertama. Mula-mula sebelum jadi malaikat ini jadi roh. Allah jadikan roh. Bentuk. Sebab itu Allah menyuruh para malaikat ini suruh buat lembaga Adam, dah tentu roh itu melihat. Dah tentu malaikat itu melihat. Itu mana buat? Sebab dia tak tahu. Ya. Sebab itu malaikat pun seluruhnya Allah SWT mengajar ilmu. Mengajar seluruhnya. Sebab itu malaikat sendiri mengatakan Subhanaka la maha suci. Ilmalana ta'adil ilmu. Aku tak tahu apa ini aku. Ma'alam tanah. Apa yang kau ajar? Ini akan tahu alimul hakim. Itulah aku tahu. Dia yang mengajar seluruhnya. Jadi Allah itu mengajar, Allah itu memberi, bukan seluruhnya dapat. Macam wali Allah, macam Nabi Allah Hidir. Sebab itu kita mendalami. Kalau kita sudah beriman dengan Allah, dengan Rasulnya, bagaimana firman Allah SWT di dalam surat Al-Baqarah ayat yang kedua. Zalikal kitab, jangan kau berwaswas dengan kitab. Itu Quran. Zalikal kitab mula ghaibah yang datang daripada Tuhan kamu. Itu atas ghaibah dan dimutakin diturunkan kepada orang yang beriman. Orang yang beriman ini itulah yang disebut taufik wal hidayah. Taufik yang disuruh dikerjakan, yang dilarang ditinggalkan. Itu namanya amal. Bukan setakat diri, tapi diri hati dan diri anak masyarakat. Hidayah itu petunjuk daripada Allah SWT. Allah akan anugerahi kasih, ilmu kasab, ilmu laduni, ilmu kasab di kasbihi disebut. Besok nak terjadi apa, hujan pukul berapa dia sudah tahu. Itu namanya kasab. Namanya kasab. Dia nak meninggal besok sekian hari bulan gini-gini dah tahu dia minta mampun semua sekali. Kasar. Ini ilmu kasar. Jadi kasar di juga wali-wali Allah pun dapat. Kiai-kiai ulama-ulama pun dapat. Tapi sekarang kiai-kiai ulama tak dapat. Nah, pasal semua orang menanya dengan kiai, saya besok numbernya apa? Ini tak dapat. Pun teka pun tak boleh dapat. Ini nama ilmu kasar. Jadi Allah akan anugerahi ilmu kasar maupun tak banyak, sedikit pun dia. Karena orang sakit datang, insyaAllah hari Rabu awak berjalan. Rabu dia berjalan pagi. Kasar namanya. Orang dapat kasar. Masuk ribu. Ini kasar. Allah akan anugerahi. Sebab berapa hari lagi dia nak jalan di selesai. Ini namanya kasar. Itulah dijadikan makhluk pertama dijadikan Allah, yaitu roh. Muhammad SAW yang memakai sifat jalal, yang memakai sifat kebesaran Allah. Yang tujuh tadi disebut kudrat, iradat, sama, basar, kalam, hayat, ilmu. Yang memakai tadi. Memakai sifat jalal dan jamal dan kesempurnaan. Serta diperhiaskan akan dia dengan perhiasan akam sifat. Dihiaskan sifat oleh Allah SWT dan kebesaran. Jadi yang tujuh ni lah yang kita kata siwang sayang nyawa, tapi tak pernah mengingati nyawa. Jadi orang dusta.
Sebab itu kita telah berjanji dengan Allah di alam yang gaib, di alam yang arwah. Sebelum kita turun ke dunia ini, iya karena abudu dengan fokus sembah. Itu namanya janji. Wa iya karena sa'i dengan kau pun minta pertolongan. Disumpah, janji dan sumpah. Jadi kalau janji kita tak buat, silakan untuk kerana kita janji. Binasa kita, sumpah. Dengan sumpah kau tu kalau tak buat makan diri kita orang. Itulah dihiaskan. Melainkan yang tiada diperhiaskan, dia dengan perhiasan wajib bin udud. Sifat ini tak selama-lama dengan kita. Itu wajib bin udud. Tak terus. Macam jasad dia berpisah dengan roh, dah hancur si jasad. Satu masa dia roh tak hancur. Tak dihiaskan oleh Allah, kita ni sifat wajib bin udud. Dengan al-munsalah. Maka roh itulah bernama Rohul Kudus atau Abu Roh atau Rohul Amal atau Nur Muhammad. Banyak gelaran. Banyak gelaran. Maka roh itulah yang Tuhan jadikan bermadah. Roh kudus serta mata sebab disiaskan oleh Allah akan sifat tadi. Sifat Jamal dan sifat Kamal. Sifat jalal dan sifat kamal, sifat kebesaran dan sifat kesempurnaan. Tak seperti jasad di telah dan tidak berangsur seperti Adam, seperti jasad ini. Terus, ya. Maka roh itu dijadikan Tuhan dari alamul qayyum. Roh itu dijadikan daripada tiada dijadikan ada. Itu disebut Ar-Rahman. Umurah Allah ini, kita ni daripada tak ada dijadikan ada. Dijadikan ada. Jadi mula-mula Allah mencipta manusia tu, sebelum roh, sebelum jasad, Allah mencipta sifat tu. Sifat boleh mendengar, sifat boleh melihat, sifat boleh bercakap, sifat boleh bergerak, sifat berkehendak, sifat hidup, sifat tahu. 7 sifat. Macam kereta lah, itu disebut nyawa kereta petrol, petrol tak ada pun tak boleh. Petrol bateri ni semua dicipta dulu. Jadi waktu Allah cipta kita di dalam ghaib daripada tiada dijadikan ada. Itu namanya dari satu penciptaan ilahi. Sebab itu nyawa itu hak satu, hak Allah. Jadi hak Allah ada dalam diri. Siapa berani katakan nyawa itu apa pun? Hak Allah. Maka ternyata Allah berfirman dalam surat Al-Ankabut, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, la tahzan innallaha, jangan kau putus hati, aku bersama. Nah, inilah yang disebut man arafan nafsahu, siapa yang kenal. Faqad arafa rabbahu, kenal. Selidik kenal diri. Kau sayang harta atau sayang nyawa? Sayang nyawa. Nyawa itu siapa punya? Allah. Barulah kenal diri. Rupanya apa pun tak ada kita. Kosong kita. La haula wala. Tiada daya. Kuatailah upaya daripada Allah. Yang mana? Upaya boleh mendengar. Upaya boleh melihat. Upaya boleh menapas. Upaya boleh bergerak. Upaya boleh kehendak. Upaya boleh tahu. Kuatailah billahi. Upaya kebolehan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi waktu sudah dicipta nyawa tadi, itulah diri yang semula jadi. Diri kita ni banyak bahannya tu Allah. Satu percikan ilahi, satu percikan dari sifat Allah. Ketika itu belum ada roh, kita dah ada. Boleh dengar berita. Ketika itu kita duduk di alam Allah. Sebab itu kita kata, iya kana abudu, jangan kau kusembah. Maknanya kita orang ini yang melihat Allah. Melihat Allah. Sebab kalau kita Alhamdulillah Rabbil Alamin, segala puji bagiku, akulah yang mengatur.
Aku mengatur engkau boleh mendengar, aku mengatur engkau boleh bercakap, aku mengatur engkau boleh berkehendak, aku mengatur engkau boleh tahu. Ar-Rahmanir Rahim. Rahman, pemurah aku di kau tak daripada tak ada, aku jadikan kau ada. Daripada kau tak boleh mendengar, aku jadikan kau boleh mendengar. Daripada tak boleh melihat, boleh jadi melihat. Rahman. Daripada tak tahu, diberinya tahu berilmu. Sudah tahu, diberi bimbingan. Rukun. Syariat Allah. Kemudian juga satu rasa yang ada di dalam diri itu namanya nyawa. Mau dirasai dengan penuh perasaan hak Tuhan. Ini namanya diamanatkan oleh Allah. Amanat. Jangan kita jadi orang yang dusta. Pembohong. Bila kita sayang nyawa atau sayang nyawa. Pernah ingat nyawa? Jadi kita jadi pembohong. Nyawa pun kita tak bersih. Kotor. Nah, sebab orang tua tu dulu kalau orang tua tu ini 100 kawin anak dara lagi kuat. Tapi ini dah kedut. Rambutnya dah uban tu, tapi kuat berjalan waktu lah. Tak sanggup. Bertiga orang nak tampil ni dia bertumbang orang menunggu dia. Yang 7 ini disebut ilmu hakikat ataupun ilmu batin. Batin itu maknanya jalan. Bukan ilmu batin bengkok mesin. Ini namanya ilmu batin, ilmu besar. Mereka menjaga. Insya Allah kalau saudara menjalankan hati ini, besok umur 60, 70 kagak. Kalau kata 60, nampaknya macam 45 ni. Itu jadi. Itu cari. Kalau orang tanya Wak ni muda saya macam mana? Wak nak tanya kau nak tahu jalan muda. Kau sayang harta atau sayang nyawa? Sayang nyawa. Pernah kau ingat nyawa? Kalau kau ingat nyawa, kau muda macam Wak ni. Macam kau yang main cerita. Mana ada satu hari sudah wartawan datang pula. Pak Sarif, ilmu apa pakai? Terus terangkan. Jangan terang. Sayang harta atau sayang nyawa? Jarang orang belajar ilmu menyayangi nyawa. Macam mana nak jaga nyawa? Jadi kita ni diiksa oleh Allah mula sifat. Kalau dijadikan jasad, tak boleh jaga macam mana? Jadikan roh pun tak boleh jaga macam mana? Jadi daripada satu percikan ilah. Itulah yang kita menjaga bersama Tuhan di dalam diri. Maka diturunkan dia kepada alam sesuatu. Diturunkan kepada alam sesuatu. Sudah dicipta sifat, diturunkan pada alam roh. Di tempat roh. Kalau diturunkan dalam jasad terbakar. Letak atas gunung pecah, letak atas laut kering. Maka diturunkan pada alam sesuatu. Alam diturunkan pada tempat sesuatu. Serta adalah ia menerima lahir nikmat. Lahir nikmat. Yang nampak nikmat. Nikmat Tuhan. Maka jadilah ia tujuh tapi satu wilayah. Atau makam. Atau darjah. Jadi dalam tujuh ni ada dalam diri kita. Ada tempatnya. Jadi sini tak payah terkupas bawah kita di tujuh. Itulah tadi. Sebab itu bila kita dah memahami di alam roh itu mengenal diri kita. Sebab orang yang mengenal diri, kata Mahmud bin Yahya mengatakan apa? Ini bukan hadis daripada seorang ulama juga zaman Rasulullah. Jadi Yahya bin Mas'ud mengatakan apa? Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Yang bermaksud siapa yang kenal dirinya bisa kenal Tuhan.
Kemudian diulangi lagi. Man arafa nafsahu fil fana'i, siapa yang kenal dirinya pula binasa. Tahu binasa namanya? Hancur. Maqad arafa rabbahu bil bakal. Ini saya kenal Tuhan yang besar. Yang dikatakan binasa, hancur, bila kita melihat merasai dalam, tak nampak. Selama tak nampak jasad, tak nampak tulang. Cubalah tengok rumah sendiri, nampak dalam toilet mangkuk. Nampak tembok, tak nampak tembok tapi nampak mangkuk. Begini juga, bila kita dah kenal diri, kenal yang kekal tak nampak. Man arafa nafsahu fil fana'i. Siapa yang kenal dirinya binasa. Mana hancur lebur diri. Faqad arafa rabbahu bil bakai. Ini saya kenal Tuhan yang kekal. Jadi nampak yang kekal dalam. Jadi yang jasad bukan hancur, maksudnya kita tak nampak. Jasad tak nampak. Bila merasai, mana kita nampak jasad? Macam kita sedang melihat di rumah atau dekat mangkuk. Tembok-temboknya pun tak nampak. Kemudian diulangi man arafa nafsahu bil bakai. Siapa yang kenal diri yang kekal. Nah, diri yang semula jadi, yang mula-mula dijadikan oleh Allah. Hak dia tadi itu. Faqad arafa rabbahu bil fana'i. Tak nampak Allah pula dia itu. Nampak diri yang kekal. Sebab besok dah kiamat, timbul balik kita ni. Dah duduk dalam neraka. Entah puluhan tahun, menjulat-julat api. Tapi masih duduk di surga boleh hidup. Begitu sampai di kupasan Mandala. Sebab itu bahasa-bahasa tasawuf kita tak boleh sengaja bercakap. Kalau kita tak faham, akan menyelewengkan orang ataupun beri tergelincir orang yang tak faham. Dia sudah bawa maksud lain. Kalau gitu tak perlu kenal diri lah. Binasa pula diri, dia ingat. Dirinya jadi binasa, jadi dia takut. Tak faham yang disebut binasa. Sebab tu kadang-kadang orang yang sembahyang tu fana. Aku sembahyang fana. Fana apa? Binasa seluruhnya. Dia tercengang. Makna tak sedarkan di sekelilingnya apa yang ada. Sehingga tak sedarkan diri ketika itu. Dia berkosoknya tadi. Itu namanya fana. Jadi kalau kita sudah tahu, niat berdiri tempat puji. Tempat puji. Di mana tempat puji? Niat. Niat itu cita-cita. Dia kata cita-cita dalam roh. Apa kalau minta dah ada cukup. Sebab barang surga itu sudah ada dalam diri kita. Aras. Yang tempat kursinya. Ada dalam diri kita. Sudah cukup. Jadi niat itu maksudnya cita-cita ataupun bertujuan ataupun berkehendak. Berdiri di tempat puji. Jadi waktu kita tadi, Allah sudah disertakan cita-cita. Di mana tempat puji? Dalam hati ya. Niat ke mana? Dalam hati. Jadi waktu kita sembahyang itu juga ada pandangan. Pandangan kita dah tumpu ke dalam. Sebab itu mengikut hukum PK, orang sembahyang tanpa niat tak sah. Kan niat di hati. Niat dalam hati. Bukan luar di hati. Sebab itu mengikut hukum PK, kalau kita sembahyang, teringat. Bila kita teringat, sudah terpandang. Teringat rumah, dah terpandang rumah. Maka tak sahlah sembahyang kita tahulah sah tak sah. Jadi niat berdiri tempat puji. Yang dipuji itu mengenal Allah. Siapa yang mengenal Allah? Yang sifat tadi disebut Nur Muhammad. Mula-mula dijadikan Allah di dalam diri kita itu sifat. Sebelum jasad, sebelum roh. Sebab roh itu daripada Nur Muhammad. Mana yang dikatakan Nur Muhammad? Itu yang dikatakan sifat itu Nur Muhammad. Yang disebut nyawa. Itulah. Yang 7 tu di nyawa pun boleh, nur pun boleh, sifat dia juga. Sebab itu ilmu
ni lain-lain. Ilmu mentadbir adalah Rasulullah SAW. Ilmu kasab, ilmu kasbi itu baginda Khidir alaihissalam. Tiap satu Nabi lain. Kadang-kadang ulama ni dapat ini, ulama ni dapat ini. Baginda Khidir tu, dia boleh tatak anak tu kasih bunuh. Sebab jadi anak ni kalau besar, anak inilah mengkafirkan mak bapak dia. Itu namanya ilmu kasar. Dia tahu apa yang akan berlaku. Sebab itu. Begini juga kalau kita ngamal-ngamal, Allah akan kasih itu. Kadang-kadang orang itu tak perasan. Nampak? Dia tengok gini. Besok ni ada orang jumpa dengan kau, orang besar. Yuk, besok kita pergi kerja ada orang besar jumpa. Ini maknanya Allah sudah tunjukkan sedikit semua orang. Tapi orang ni pun kadang tak perasan. Yang dipuji itu mengenal Allah. Siapa? Nur Muhammad tadi yang mengenal Allah. Diri kita yang semula jadi. Niat itu tahu. Jadi kita niat itu mesti mau tahu tempatnya. Di mana tempatnya di hati. Barulah kita fana. Barulah kita tak teringat apa yang ada dalam dunia. Kita tak memandang dengan mata hati apa yang ada dalam dunia. Tidak berkehendak waktu kita. Melainkan kita Allahu Akbar, kita sudah merasai sambil memandang dalam, sambil mengingati dalam ketika kita di dalam sembahyang. Barulah bunyi ini terus sehingga tak sedarkan apa di sekeliling kita. Itu namanya fana. Fanaul baka. Yang kita sedar, yang kita teringat, yang kita pandang, yang kita berasai, yang kita berkehendak, melainkan yang kekal. Dalam diri kita ada barang yang kekal. Hak Allah SWT. Yang tahu itu Rusia. Yang tahu pun Rusia. Yang bergantung pada ilmu. Kalau sudah siapa yang tahu, Rusia mengikut aturan ilmu. Mengikut aturan ilmu. Itulah kalau kita sebelum tidur kita ingat nyawa kita, kita merasai nyawa kita, kita memandang nyawa kita berkehendak nyawa kita terkenang nyawa kita ingat nyawa kita. Senantiasa kita berzikir sampai merasai mandang dia. Nah. Hilang yang gelap. Mana hilang yang gelap itu? Datang yang terang. Fazkuruni azkurkum, azkuruni azkur. Datang, hilang yang gelap. Yang apa ini semua gelap dari binasa. Datang yang terang. Sebab terang itu daripada ilmu. Kita jumpa pun kita telek melalui ilmu. Ini barang dah hilang lama. Lama kita hilang. Tanya siapa-siapa sekali, awak sayang harta atau sayang nyawa? Terus ingatkan, aku sayang nyawa. Awak jangan jadi dusta betul. Pernah awak ingat nyawa? Macam mana nak membersihkan nyawa? Tahu tak nyawa itu apa? Datang yang terang. Ilmu tu tahu. Yang tahu tu ilmu. Jadi kita telek dengan ilmu. Kita telek dengan ilmu. Yang tahu tu hamba. Ya. Ilmu tu tahu. Yang tahu siapa? Ilmu. Bila hamba tak mudah menuntut ilmu, hamba pun tahulah. Yang bergerak tu Allah. Siapa yang bergerak dalam? Tanpa kudrat dia boleh? Kudrat bahasa Arab, bahasa Melayunya apa? Tenaga aku dah tak macam dulu. Tenaga tak macam dulu, dia kata. Orang zaman sekarang makannya hebat, butter, minyak jagung. Dulu minyak kelapa, santan kelapa.
kentos kelopos dipangan. Orang zaman sekarang butter, cheese makan pun tenaga. Sebab jagaannya tadi. Yang menguatkan diri kita itu adalah 7. Jadi yang bergerak Allah. Macam mana yang dikata bergerak Allah? Wa ma ramaita iz ramaita walakinna Allah wa ma. Ketika kau melontar, bukan kau yang melontar. Sesungguhnya aku Allah yang melontar. Maknanya, bukan kau yang bergerak. Ketika kau bergerak, bukan kau yang bergerak. Sesungguhnya aku Allah yang bergerak. Itu maksudnya. Tanpa dengan kudratnya mana boleh terangkan. Tapi orang tak perasan. Kau sudah perasan macam nampak dikaji. Nampak dalam dirinya. Nampak dalam dirinya kudrat Allah SWT. Yang disebut tenaga dalam bahasa Melayu. Yang Muhammad itu diam. Mustahil Muhammad itu diam. Mustahil Nur Muhammad itu pun diam. Muhammad itu pengaruh Rusia. Pengaruh Rusia. Rusia itu Allah. Dalam diri kita pun ada Rusia. Sebab itu Allah sendiri firman di dalam hadis qudsi, A'udzubillahi minasyaitonir Al-insan, ciri insan itu Rusiaku, wa ana sirahu, telah ku taruhkan Rusiaku padamu. Sedangkan Allah sendiri kata Rusia. Tak boleh sembarangan. Rusia. Mustahil hamba tu pula diam. Mustahil pula kita diam. Sayang nyawa, sayang. Mustahil pula kita diam. Sebab itu Rasulullah SAW dia tak menyayangi di dalam dunia. Jauh malam Rasulullah balik. 2 o'clock, 3 o'clock. Balik. Balik. Panggil Aisyah. Lembut. Aisyah. Nampaknya istrinya tak tahu. Dia ambil serbannya, tidur Rasulullah di depan pintu. Jam 2. Tiba-tiba Siti Aisyah, dah pukul 3. Bukan pukul 3 ni. Mana Rasulullah balik? Dia buka pintu. Rasulullah. Ya Rasulullah, ampunkan aku ya Rasulullah. Aku bukan sengaja tertidur ya Rasulullah. Rasulullah kata, tidak Aisyah, aku salah. Aku datang balik lambat. Kalau kita, you sleep like hantu. Coba perhatikan Rasulullah. Setitik hitam pun Rasulullah tak. Itu pula kita balik daripada night club, suruh bangun. Rasulullah balik malam beribadat. Mohon ampun dengan Allah SWT, berzikir. Begitu sekali. Sebab kita ada ilmu kadang-kadang tidak mau belajar. Ada akal tidak mau berfikir. Dahlah saya lepas. Kadang-kadang saya bangun rumah kawan. Isteri tunggu-tunggu tertidur. Dah ketuk-ketuk. Kau betul-betul lah. Tidur pun tak selawat Nabi kali dah. Dia kata gitu. Dia tak mau mengaku kesalahannya tadi. Perhatikan Rasulullah SAW. Jadi kita mesti ikut sunnah Rasul. Bukan sekat harimau Allah mengikat maulid Rasul. Rasulullah bukan suruh membuat birthday. Suruh mengikut. Tiap-tiap tahun, tak berapa tahun kita ni dah mendengar saran, tapi satu pun tak mau diikut. Tak berubah-ubah. Kita mesti mau angkat sunnah-sunnah Rasul itu menjalankan. Begitu sekali Rasulullah SAW. Dari setitik hitam maupun diakui seluruh dunia. Setitik hitam Rasulullah itu tidak ada di sana. Perhatikan. Itu namanya mustahil hamba itu diam. Kalau dah tahu, kita pun tak diam. Menyayangi nyawa. Mengingati nyawa. Kita buat ibadah pun untuk nyawa. Satu rukun syukur. Sembahyang satu rukun syukur. Amal ibadah ini semua untuk
nyawa. Untuk nyawa. Membersihkan nyawa. Ini saya kupaskan asyhadu ini tadi, tak payahlah saya uraikan sini, saya uraikan bawah. Al-insan siriku anasirahu. Bermula manusia yang sifat kamil mukamil, itulah rusiaku. Tahu? Bermula. Mula-mula Allah jadikan manusia itu apa? Apa Allah? Mula-mula dalam diri kita itu apa? Nak jadikan manusia mula-mula itu apa? Ya? Sifat. Itulah kata Allah. Ya, bermula manusia sifat kamil mukamil, sifat sempurna dan kesempurnaan. Yang mana sempurna kesempurnaan? Dia berdiri dengan sendiri. Qiyamu ta'ala binafsi, berdiri dengan sendirinya. Adakah dia memulakan nasi? Adakah dia memulakan bata? Tak ada. Kita bersandarkan pada dia. Tapi sifat ni bersandarkan dengan zat. Tapi zat tidak bersandarkan pada sifat. Sifat ini bersandarkan pada zat. Nah, itu namanya qiyamu ta'ala. Nafsi berdiri dengan sendirinya. Itulah rusia aku. Yang mana? Yang 7 tadi rusia aku. Jadi dalil nasnya, nas dan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat Ankabut, la tahzan innallaha itu dalil. Kadang-kadang orang tanya kitab mana? Tak payah banyak-banyak. Dalam hadis qudsi ini dia, dalam firman ini awak fikir. Jadi bukan semua orang boleh berfikir begini. Tadi saya dah kata Nabi Adam ilmu apa dikasih? Ilmu Nabi Nuh apa dikasih? Ya. Nabi Nuh pun dapat kasrat. Akan datang hujan, naik, bikin kapal atas. Coba fikirkan. Kasrat. Dia ini menerima rusia aku. Kita sudah menerima rusia Allah. Aku taruhkan rusia alam laduni. Rusia yang terhimpun. Baiklah. Sekarang mana salah satu kita ini yang menggunakan akal? Itu rusiakan ketika mengesahkan. Yang mana awak? Roh pun dalam dia Allah. Besok awak mati jasad itu roh yang disoal. Ada orang kata roh ada Jadi yang mana awak ni? Coba fikir. Antara dua akui satu. Roh dipancung tak berputus. Mana satu awak nak mewujudkan diri awak sekarang? Yang dalam pula lagi satu. Macam mana awak nak mewujudkan itu? Aku ini yang sebenar-benar. Itu rusiakan. Melafazkan hukumnya haram dan kafir. Sebab awak tak boleh mewujudkan diri awak sendiri. Itulah kadang-kadang orang termasuk jin. Dia mewujudkan, pergi kau. Terus pergi keluar. Ketika itu dia siapa? Hanya dia baca bismillahirrahmanirrahim. Pergi kau, pergi. Orang ini baca Fatihah, pergi kau. Dia lempang lagi baca. Si jinnya tadi. Sama. Mana satu kita ni? Rusiakan ketika mengesahkan. Bukan sebarangan. Sendiri-sendiri ya. Jadi, diri yang sifat tadi, diri sebenar-benar diri itu Tuhan. Ada apa? Bukan itu Tuhan. Betul tak? Itulah, kalau dengan nota ni boleh tengok. Di sebenar-benar diri itu, Tuhan yang mana? Yang mana Tuhan? Yang mana tu? Jangan angguk-angguk. Dia kata diri yang sebenar-benar diri Tuhan yang mana tadi tu? Yang mana? Yang 7 sifat ataupun disebut nyawa. Hak Allah. Tuhan lah. Sebab itu Allah kata, aku ni, ini kata ya Muhammad, beritahu dengan siapa-siapa pun, kalau orang tanya tentang aku, beritahu mereka. Urat leher yang dekat lagi aku.
Yang dimaksudkan alam laduni, alam ilham. Ilham itu terkejut. Tanda boleh berpikir sesuatu. Itu namanya ilham. Bukan duduk dalam jamban nak ngarang menyanyi. Itu bukan ilham. Menyanyi Piramli, nyanyi veteran lagi. Kalau kita nyanyi, lama-lama jemu lah. Jemu tak menyanyi. Berapa tahun dah Pak Haji satu hari berapa kali? Berapa kali baca Fatihah? Dalam sembahyang saya sudahlah. 17 kali Berapa tahun dah baca Fatihah? Jemu? Tak jemu. Tak jemu. Menyanyi jemu. Bezaan nikmatnya tadi. Kalam Allah. Tak jemu-jemu kita baca. Bayangan Allah. Itu nama bayangan Allah. Jadi seorang macam ternampak-nampak. Aku sembahyang seorang macam nampak Allah. Macam ternampak-nampak. Kita ada pandangan. Kalau tidak, kita pandang hari kita tengok tikar ini. Warna ini gini. Besok gini. Pergi masjid sana ni. Jadi pandangan kita ni tak ada. Tak ada pandangan. Dan juga alam ma'rifat. Iaitu tempat mengenal Tuhan. Tempat sudah kenal dengan Allah. Alam itu mana tempat ma'rifat kenal. Sudah kenal. Ataupun alam rusya. Iaitu tempat rusya. Itu tempat sifat tadi. Yaitu hanya akulah pandangannya. Dalam sembahyang siapa kita pandang? Allah terus kata, hanya aku saja dia pandang. Hidup pun aku juga dia pandang. Itu namanya sayang nyawa. Nyawa itu hak Allah. Ini nak tidur pandang. Besok nak pergi pasar gelang, ternampak ikan terubuk. Dah, siapa itu selalu buat petai. Dah ternampak petai tapi dia tak cakap. Rugi dan wujudnya dan adanya dengan aku. Mari kita mendengar dia. Semua seluruhnya tumpu dengan wujudnya dengan aku. Kita senantiasa beserta dengan Allah. Mari senantiasa hambaku beserta dengan Allah. Sebab itu kita orang-orang mukmin, ya Allah ya Rabbi, tambahlah aku makrifat di kau khairan. Tambahlah aku mengenal engkau. Tambah makrifat, mana tambah mengenal. Aku belah kenal tentu senantiasa mengenal. Bila kita dah sayang nyawa, memang gila nyawa. Ini gila apa gila nyawa? Kadang-kadang tengok kat Johor Bahru, wah Sultan datang, Mahathir datang, ada satu orang tua tu buang duit, bertaburan duit. Dia tengok, ini orang sayang duit. Bodoh betul. Silap-silap, kereta datang, kereta tengah lalu dia buang duit 1,000, orang terkam. Terangga dia. Ini namanya orang gila. Jangan sampai kita gila duit, tapi kita usaha cari duit, tapi jangan gila duit. Bila kita sayang nyawa, lama-lama kita mencintai nyawa. Bila dah cinta nyawa, lalu kita ingat nyawa. Dari aku kepada aku, itu daripada dia, akan balik kepada dia. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yang datang daripada Allah akan kembali kepada Allah. Maka tiada yang lain sertanya, tak adalah sertanya. Kita nak tidur, merasa dia seronok. Lama-lama dia sudah melihat dulu. Ada besok orang datang. Kau tak ada besok. Besok dia datang. Kadang-kadang kita tak perasan. Dekat rumah kita jalan, katakan dekat jalan dia, hari Minggu. Kita keluar katakan. Kita keluar pagi, kita pun tak tahu apa orang rumah nak masak. Daripada sana kita nak balik, makan macam terasa. Tapi tak tersebut di mulut. Tapi dalam hati terasa ni hari mesti dah lemak. Balik-balik lah lemak betul. Kasar. Abang teringat nak makan nasi lemak. Nak lemak boleh memang. Masak lemak. Tapi kita tak perasan, itu namanya kasar. Apa yang nak berlaku, kita sudah lebih awal mengetahui bagaimana Allah kurniakan kepada Nabi. Ini perhatikan. Jadi dah nampak ni.
syukurlah Allah ya Rabbi kau berikan kasih. Mulai kuat menguasai akan diberikan. Bagaimana Rasulullah tak? Ihdinas siratal mustaqim. Bagaimana kau? Tunjukilah jalan yang lurus. Siratal ladzina an'amta alaihim. Bagaimana telah kau anugerah kepada orang yang sudah kepada nabi-nabi. Mana orang juga? Terkasih ilmu khasab, ilmu itu, ilmu yang makhluk, ilmu dia kau anugerah. Main. Akan kita kalau tak dapat mana Allah kita ambil. Akan dianugerah. Begitu. Dan saya kupaskan bawahnya di atas. Itu tak boleh. Maka Adam itu dijadikan daripada embun kepada wujud. Daripada tak ada, jadikan ada. Artinya daripada zulmat kepada nur. Adam itu dijadikan Allah Subhanahu Wa Taala daripada zulmat zat kepada nur. Jadi bumi ini semua ini jadi daripada nur Muhammad. Seluruh yang apa ini semua ini jadinya daripada nur. Daripada sifat Allah. Kun jadi. Demikian juga kita dari tiada kepada ada dijadikan. Daripada tak ada dijadikan ada. Jadi orang yang renung mana? Kejadian kita ni di api, angin, air, tanah. Yang mana? Jasad. Yang roh. Salahkah mengenal diri sendiri? Apa yang dijadikan aku di dunia dan dia aku bercakap pula ni. Itulah malaikat takut. Hai malaikat itu sujud dengan Adam. Yang mana? Yang nak disujud tu yang mana? Jasadnya. Aku yang bikin aku kena sujud ini. Mustahil. Yang mana? Yang dijadikan Allah tadi penciptaan. Bukan jasadnya. Sekarang Pak Imam di depan. Belakang Imam kita ada lagi. Kita berimam dengan siapa? Berimam dengan sifatnya. Kalau orang dah mati, dalamnya tak ada, kita nak berimam dengan dia. Sana. Kita sudah berimam, kita dijadikan saja, dijadikan ada. Maka kita berimam dengan sifat. Dahulunya kita gelap gelita daripada tak tahu, itu gelap. Sekarang terang benderang, nampak nyata, nampak. Dah ada ilmu, kita tele dengan ilmu juga. Setelah itu Allah jadikan lembaga Adam, baru dijadikan lembaga Adam. Daripada tiada, dijadikan ada. Dari tak boleh suara, boleh bersuara. Daripada tak boleh menengok, boleh melihat. Sebab orang mati itu. Makanya bagus dia tak boleh melihat. Orang mati dia mata kita letak. Jadi kalau kita boleh tengok. Sebab yang sifat kasarnya. Sebenarnya tak ada. Tak bukan kematian. Ya tadi Allah setelah itu Allah jadikan lembaga Adam daripada anasir yang empat itu tanah, api, air, angin. Ini yang dijadikan oleh malaikat Allah. Panggil malaikat Iblis. Ketika nak buat lembaga Adam ni, Allah pun beri ilmu dengan malaikat ini. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu sedang buat ini api pun tak ikut, tanah pun tak nak. Lepas tu sebut ilmu ni. Qul huwallahu ahad. Baru tanah tu mau. Allahus samad. Jadi lam yalid walam yulad walam yakul lahu. Qul sebut bahawasanya Allah itu tunggal. Tanah tu rupanya Allah yang menyuruh. Allahus samad tempat Allah ku memohon. Tempat Allah yang ku bergantung. Allah suruh aku semua lah. Lam yalid walam yulad, tak diperanakan dan tak beranak. Sama. Walam yakul lahu kufuwan, tak seorang pun terbanding. Jadi kau against dengan Allah, kau tidak aku, tidak aku. Bila jadikan tu sudah mulai nak udah malaikat ijazil. Malaikat ijazil yang sekarang digelar orang yang alim. Alim itu mana orang yang lebih ilmu pada empat malaikat ini.
Ini malaikat-malaikat ini jadikan Pak aku suruh sujud. Mana boleh? Taknya. Jam Adam sudah bergerak. Rusia Allah sudah dimasukkan alam. Ini malaikat 500 tahun pertama. Lembaga Adam. Tak boleh bergerak. Kan ini tengok ya. Ini tak bergerak. Sekali boleh bergerak, boleh bercakap. Ini mesti Allah. Sesuatu Rusia Allah masukkan. Jadi lain malaikat sujud yang buat ini sujud. Aku buat tak boleh bergerak 200 tahun. Yang 500 tahun bacaan ini tak boleh bergerak. Ini tak boleh bergerak. Mesti Allah masukkan sesuatu. Jadi ijadil ini tak ada. Maka sebut kafir itu ingkar. Jadi kalau kita sembahyang nak tengok apa? Nak mandang jalan. Di mana kita mandang? Kalau kita tidak ada tempat pandangan, mulailah teringat dulu sebab tak ada tempat, tak ada tujuan. Nah, tak ada tujuan. Jadi makna api itu api nurul azab. Dia dipenuhi Muhammad juga. Makna air itu daripada air nuraini. Air tadi. Daripada nur juga. Makna tanah itu daripada tanah nuraini. Dia daripada nur juga, nur Muhammad. Makna angin itu daripada nur Muhammad. Semuanya daripada nur Muhammad. Sebilah sungguh salah kepada mereka yang menyangka asal Adam itu daripada tanah air api angin yang biasa ini. Nah, itu sebabnya sudah disebutkan dia diri. Adapun kalimat-kalimat, kalimat maknanya ayat-ayat atau perkataan diri dalam kajian mengenal diri. Mengenal diri kajian, mengenal diri kalimat perkataan-perkataan diri atau makrifat atau kenal sangat banyak. Lama-lama mengaku dia Allah lah, haramlah kafir. Banyak orang ini mengaku kafir, pasti dia kata dia Muhammad kafir. Tak boleh. Rusia kan ketika itu mengesahkan sesaat itu saja, mana terus boleh mengaku, mana boleh. Lepas itu dia kata nanti Allah tidur marah. Allah mana ada tidur? Nur Muhammad tidak tidur. Jadi inilah. Dan kata-kata istilah itu mempunyai pengertian yang berasingan. Maka istilah-istilah itu hanya dapat difahamkan oleh ahli-ahli kajian diri dan ma'rifat. Yang mengenal, yang kenal. Maka ilmu dinamakan ilmu 8. Alif lam lam ha, alif kaf ba ra. Yang disebut 8 tadi. Alif itu Allah itu ada nama. Jadi kita sebut Allah itu bukan nama dia. Alif itu menunjukkan wujud. Wujudnya tidak berawal, tidak berakhir. Wal awal wal akhir wal zahir wal batin. Ada di dalam batin. Dia wujud. Baik. Bila kita nak sembahyang, apa kita nak buat ni? Yang pertama sekali. Yalah, belum berdiri. Kita mau merasai wujud. Adanya Allah, kita mau merasai dulu. Kita mau merasai adanya Allah. Dia hadir. Itu namanya alif. Katakanlah baik. Di rumah Bang Sarif ni ada tak alif lam ha? Ada tak cucu kadang-kadang kita ini nakal tau. Cuba tengok. Mak dia hadir. Tak berani. Belajar tinggi pun kalau tak merasa dia ada macam-macam kita berani buat. Jadi kita merasai sampailah akhir salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Afdatul jannata afwah indahi kita. Masukkan aku di dalam surga, jangan dihitung. Kita minta, orang yang tak minta sombong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
afdatu jannata afwa minan nar. Masukkan aku di dalam surga, jauhkan daripada api. Minta. Mudah-mudahan minta dikabulkan oleh Allah SWT. Jadi kita mau merasai dia ada. Bila ada kita minta. Jadi orang yang tak mau berdoa, orang yang tak mau berzikir ini semua merasai ada Allah. Hanya ngaku mulut. Jadi pertama kita sembahyang kita mau merasai dia ada. Dia wujud. Wujud. Itulah bila kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Badi 19 huruf. Bila kita merasai ada, wujud itu menunjukkan alif 20 lengkap. Alni Bismillah. Sesungguhnya dia pemurah. Ada. Alni Bismillah. Merasa itu alif. Alif itu menunjukkan apa? Ada. Macam huruf U. Kalau kita buat kereta huruf U. U itu menunjukkan apa? U-turn maksud. Jadi alif itu menunjukkan apa? Hadul. Lam itu menunjukkan apa? Adanya bersifat jalal. Lam kali satu menunjukkan apa? Adanya bersifat sama. Kalau kita bersedia, huruf H ini menunjukkan ya haji poka izin nikmat itu hampir dekat. Anda pilih. Oh, kita mau merasa wujud yang tepat. Kita mau merasa Allah. Maupun kita berzikir, kalau kita tak ada macam mana? Bukan merasa dia yang mendengar. Kita merasa dia ada sudahlah. Tetap Allah tak pernah mendengar. Rupanya kau ni tak merasa aku ada. Kau minta apa? Maka ilmu itu disebut 8. Maka ada 8 jenis perkara atau nama-nama yang lain tetapi menuju kepada satu tadi Tuhan. Alif Akbar, Akbar yang besar. Udahnya besar, iradanya besar, semuanya besar. Kadar-kadar ilmu batin. Ini yang disebut ilmu batin. Batin itu bahasa Arab. Batin itu bahasa Melayunya dalam. Nah, jadi sekarang orang dah pesong-pesongkan. Jumpa tak guru. Kau mesti nuntut. Pasal apa kau kerangka ni tak ada ilmu batin ni. Nuntut ilmu batin. Jumpa tak bomo. Kau ni lemah batin. Tak lain maksudnya bawa-bawa semuanya. Lemah batin maknanya kita ni tak berfikir. Batin itu dia pergi ke lain. Bomo dukun. Jadi maksudnya sudah ke lain-lain semua. Ilmu tasawuf, ilmu kajian hati yang sejati pasti tahu akan kalimat-kalimat itu dan pecahan-pecahan. Namun tidak kajian itu belum melengkapi, maka kalimat-kalimat itu berasal daripada bahasa Arab. Makna diri terdiri. Tahu terdiri? Apa makna? Tahu ada. Tak dijadikan, itu maksudnya. Tak ada. Mana? Yang nyawa. Takkan Allah jadikan, kan itu sifatnya. Satu percikan daripada dia. Dengan diri terdiri. Sendiri. Itu wujud alam lahu. Daripada alam al-zat. Daripada alam Allah. Sifat tadi. Diri semula jadi. Terdiri, tak ada. Diri kita ni. Itu jam kita dulu ni, siapa yang sifat tadi yang 7, kudrat iradat nyawa tu, itu jam sebelum dimasukkan dan kita di mana? Tentulah dengan Allah. Hak Allah. Hak Allah. Dia bukan dibuat-buat. Terdiri, maknanya daripada haknya. Diri yang terdiri itu wujud alam jabarut. Sudah terdiri. Sudah dipisahkan oleh Allah. Itu 7 sifat. Nur Muhammad tadi itu. Mula-mula sebelum dipisahkan, macam anak dalam kandungan, sudah keluar pisah lah namanya tu. Semua pisah lagi. Jadi kita ni duduk dengan alam Allah. Diri yang terdiri, yang belum ada jasad, belum ada roh. Sejam kita. Sifat saja. Duduk dengan Allah. Lepas tu dipindahkan ke alam
Jabarut alam Nur Muhammad. Bila dipindahkan alam Nur Muhammad, sifatnya macam mana bunyi? Allah, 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 Allah. Sifatnya sudah mulai. Masukkan dalam roh Allah saja, Allah, Allah, Allah. Masukkan dalam waktu sebelum itu masukkan dalam roh telah mulai bersama-sama. Diri yang batin itu wujud alam roh, diri batin. Yang dikatakan batin, wujud alam dalam roh. Diri kita jadi roh. Sebab tu roh tak makan. Tak makan dia hidup. Berkaitan. Diri sendiri itu wujud alam metal, diri sendiri. Metal berwarna, nampak. Diri lah kau cuci. Tak kasih jaga dia semua tak. Tak boleh lah. Diri yang terjali itu wujud alam insan. Nak terjali. Terjali itu nak ternyata. Diri nak nyata betul-betul nyata diri kau yang sebenar. Wujud alam insan. Yang disebut inna khalaqal insana fi khasanah. Ayat Yusuf, ayat Yusuf, ayat 52. Apa kata Allah? Aku jadikan manusia itu sebaik-baik kejadian. Yang mana dia katakan tadi? Yang nyawa. Nyawa sebaik-baik. Tak rosak semua. Cukup tak awak kata adil tak kata? Itu dengan kau jaga masing-masing. Jangan berpatut terpulangkan karat. Kenalah. Terjadi. Diri yang terjadi itu wujud alam insan. Itu yang benar-benar engkau itu insan. Benar-benar engkau itu 7 sifat. Diri yang terjadi. Yang ternyata itu wujud alam. Kalau engkau nak terjadi yang nyata tadi itu, itulah yang kau tempat. Turun naik nafas engkau nak dipuji. Yang mau dizikirkan, yang mau dibersihkan. Diri yang terperi itu wujud Nur Muhammad. Yang terperi. Yang terperi maknanya diberikan dengan kita tadi. Yang terperi itu Nur Muhammad. 7 sifat tadi itu. Terjadi zat, terjadi sifat wahdah. Jadi kalau kau nak tahu zat, kau mesti kenal diri kau. Jadi yang jumpa Allah itu sifat. Lain orang tak boleh. Nur Muhammad saja. Nur Muhammad. Jadi kita serah dengan sifat-sifat yang menyerah kepada dan atas menazar mana ada. Sebab itu kita baca doa penghabisan Rabbil Izzati amma yasifun wassalamu ala mursalin walhamdulillah. Sebenar-benar diri itu Tuhan yang mana? Sebenar-benar diri itu Tuhan, orang perempuan yang mana? Buat tiga. Sifat 7. Atau disebut nyawa hak Allah. Jangan salah faham. Untuk orang sebenarnya Tuhan itu salah. Awak tak faham, jangan cakap salah. Awak belum gunakan akal. Nak mengenal sesuatu pun nak gunakan akal juga. Lepas itu rujuk dengan ilmu. Rujuk ilmunya mana? Dalilnya pula. Kita cari dalilnya. Hadisnya pula. Oh betul. Mula hukum akal. Kedua hukum. Ketiga hukum adat macam mana? Itu adat. Kita dah setuju dengan anak-anak. Itu adat. Hukum akal, hukum syara. Jangan ngajar hukum akal dari itu rosak. Bergelencir. Lama-lama malam jadi penyanyi, siang mengajar. Jangan. Malam-malam pergi naik kelas, agogo. Pagi pergi mengajar jadi ustaz. Ini macam mana? Itu hukum akal boleh tapi jangan baik ya. Hukum akal menggunakan akal kita berkira, lepas itu hukum syara. Hukum syara minta apa? Mau ada dalilnya dan hadisnya dan ijma ulama yang sahih. Mana ijma ulama yang sahih? Mahmud bin
Yahya, man arafa nafsahu, faqad arafa rabbah. Lepas tu hukum, paham? Ada tak tiga-tiga? Ini jawaban. Sebab tu kupasan yang pertama tu. Maka hukum syarat wajib mustahil harus menjadi mustahil, jangan sembarangan. Kalau sudah cerita orang ni ada dah bapaknya. Baru budak ni berani dia kasih tahu tu bapaknya. Ya, tak baik-baik. Diri yang terdiri itu tubuh, yang nampak itu tubuh. Jadi nampaknya nak sekat-sekat. Jadi sekat ini saya sudah hidang wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.